Nagira ndabakeze mu mashengero yanyu mwavuye hasi mugakora, kuko kare mu mashengero je birantwenza, uza wumva ngo ndabona ngo ubu ufise jipe, muga ntigera avuga ngo ndabona uri kurakora ngo uronke jipe, ngo ndabona Uburundi bwabaye Dubai, muga ntavuga ngo ndabona Abarundi bagiye ku kivi. Ivyo ntavyabona, mugabona Uburundi bwabaye Bujumbura babaye Dubai. Ivyo birabaho. None uzoyishikira gute utakoze? Hariho abantu rero umenga bajejwe kuducikisha ibinebwe. Naravyumvise ko nzoronka kari utabirosega, uca ushavura, ugatuntura ku mutima ngo sinarose, ngo vya bindi kandi bari barabivuze. Je ndazi umuntu yigeze gutunga atazi iyo bivuye, hanyuma acagabira Imana, arayandikira ikete yuko ayigabiye kuko yarose. Hama bukeye kabiri vya bindi vyose yari afise Imana icira bitwara. Hanyuma acagenda yitwarira mu pasitori ngo yahomvye ari hehe, ngo yahomvye ari hehe, ngo yari kubibona ko agira hombe, ngo kuko ngo Imana yari yarayishikaniye. Murumva ingene ubujuju bushobora kuza. Amashengero rero namwe nababwira yuko arimwe mukwiye kuba isoko ry'iterambere, kuko amashengero mufise benshi, mufise ugwaruka, mufise imihari. Ntivyumvikana ingene rero muba mufise amashengero afise imihari mugasanga n'abakene. Hariho abantu bari mu mihari, dufate nko mu mihari ya Ekleziya Katolika, urasanga abantu no mu maso baravye ukabona ko ari abakene, ukiyumvira pati none burya ahora abaha impanuro, ababwira ati ntegereza kubabona muri abatunzi nguko uko mwotunga, ko patiri n'umuntu w'incabwenge, ni umuntu azi vyinshi. Mu bisanzwe hajya je mpora ndabaraba abari mu mihari, hariho abantera ikigongwe kabisa. Ndiko ndabaraba nkavuga none ko baboneka nk'aboro, none patiri ntacyo akora. Ubu rero harageze ko amashengero muvyumva yuko bajya abantu murongoye, mukababwira yuko bategereza gutera imbere, mukabereka, mukaja imbere. None urasanga nk'iparuwase ifise itongo nk'ihegitare 10, inyovu gusa, atana kimwe zimaze, kandi tuzi neza ko abantu bategereza gufungura. None baharimye habiki? Urashobora kubwira umuhari uti akira rima ngaha, hanyuma igihe tuzokenera kuhubaka ibintu bizokubakwa. None kubika urutongo ni ukwanyiriza, ariko duca tuvyita ni ukwanyiriza. Twese rero tuve hasi, amashengero yumve ko nayo ategerezwa guterera agacumu k'ubumwe mu iterambere. Nta handi, nta mahera tubasavye, tubasavye ko mudufasha kwigisha bajya bizegwa banyu, mubigishe ku buryo twese dusanga bose bari ku kivi, ata muntu n'umwe asigaye inyuma. Rero abamaze gutangura ndabakengurukira cyane, hanyuma n'abataratangura rero nabo bamenye ko bategereza kudufasha. N'amasosiyete sivile niko kuko nyene, si ukwicara ngaho tuzoza ngo turanegura ivyo leta yakoze, oya. Ahubwo negura bene gihugu, mubabwire, nimwe mubashikira kuturusha, muti mukore uku, mugire uku, ku buryo umwe wese ahari ategereza kwigisha abantu bagakanguka, bakumva ko bakanuye, bashobora gukora. Umenga ntuze wa urikome agira asubire kugira ico aterera. Uno munsi n'ikiyago, ikiyago umwe wese aza araterera ivyiyumviro.